Voilà, coupé là. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTJVA alo Radio Télévision JVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTJVA ƒe didiƒe nukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Agbe ŋua gake, eye Aƒetɔ agave mía nu be míegakpɔtɔ le ya gbɔm, le yiyim, le gbɔgbɔm. Esia tae ame sia ame te ŋu le ʋaʋãm le eɖokui si. Mawu ƒe amenuveve ye. Mixɔ míaƒe gbedonamewo le míaƒe ɖoɖo tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Meka ɖe edzi be mɔnukpɔkpɔ yeye gasu mía si be míagawɔ Mawu ƒe amenuveve ƒe numetoto kpɔ eye vevietɔ míagasrɔ̃ nu. Ŋ, míagasrɔ̃ nu, agaku nu me, agase nya geɖe gɔme. Esia tae míegado go le ɣeyiɣi sia tututu me le Radio Télévision Jésus vous aime, RTJVA ƒe emɔa dzi ye miele mía kpɔm. Ke zi ɖeka ke míedo gbe na miawo katã le mía Aƒetɔ kple mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Abe ale si míewɔnɛ kokoko ene, Mía ame etɔ̃ ye le kplɔ̃a ŋu le afii, eye maxɔ gbedoname tso wo si, ale be míakpɔ hã ale si Mawu ve wo nu egbea, eye wote ŋu ge ɖe mía dome. Osɔfo Sebi, Metɔ. Woe zɔ. Yo. Leke aƒemetɔ. Woli. Ɖeviawo. Wodɔ keke. Nyitsɔ woƒe dɔ. Tsɔ lo. Hamea ɖe. Wofɔ. Nu sia nu le yiyim nyuie. To Mawu ƒe amenuveve me. Akpe. Bɔ wotɔwo ɖe. Me sia me fɔ. Mama kple ɖeviwo. Me sia me fɔ. Wò hã woe le dɔ dzi. Mawu tɔe nye akpe. Osɔfo Nakugbe. Metɔna. Woe zɔe. Yoo. Leke aƒea me. Mifɔ. Ɖeviawo. Wodɔ. Meka ɖe edzi be ame sia ame fɔ. To Mawu ƒe amenuveve me. Miatsa mia gbɔ ɖe. Míada akpe na Mawu. Yesue le dɔ dzi. Logoƒetɔwo ɖe. Wofɔ keke. Yoo. Wodo gbe na mi. Míexɔ gbe na wo. Iyo, abe ale si míewɔnɛ kokoko ene, míanɔ Pastor Nakugbe gbɔ wòatsɔ mí agblẽ ɖe Aƒetɔ ƒe asi me. Ŋusẽwo katã tɔ, dɔmenyɔtɔ kple amenuvela tɔ nanyi ŋutikɔkɔe, bubu, dodoɖedzi kple kafukafu. Gbawo tso gbe mído dzesi wò amenuveve le míaƒe agbe dzi. Wò gbeɖeɖe kple wò mɔɖeɖe nue míegale agbagbo nyigba dzi. Eye vevietɔ amenuveve asu mía si be míagba va RTJVA ƒe abalawo dzi bena míagadzro Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me le tanya vevi aɖe ŋuti. Va kpe ɖe mía ŋuti, Gbɔgbɔ Kɔkɔe, ƒo nu, eye nàna bena ame siwo ase mía ŋkɔ, ame siwo akpɔ mí la, woaxɔ trɔtrɔ ɖe to Mawu ƒe nyameŋusẽ me. Akpe na wò le wò ame tiatiawo ƒe agbe ta. Xɔ bubu le nuwuwua le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Eyo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, ne eva va eme be èdo go vitɔ aɖe le mɔ dzi alo èkpɔe le eƒe dɔwɔƒe eye èkpɔ be eƒe mo vlu eye eƒe ŋkume kɔ eye wòdze ƒãa be dzidzɔkpɔkpɔ aɖe le lãme nɛ la, nyae be etsɔe tso aƒeme. Ne èkpɔ vinɔ aɖe, èkpɔ sista aɖe eye nèkpɔ be dzidzɔkpɔkpɔ dze le eŋu enɔ ha dzim, eɖanye aƒeme nèkpɔe le o, eɖanye dɔwɔƒe nèkpɔe le o, nya be afi si dzidzɔkpɔkpɔ ma tsoa, etso aƒeme. Le ɣeaɖewoɣi la, amea maɖe dzidzɔkpɔkpɔ afia o, vɔ nàkpɔ amea, akpɔe le amea ŋuti be dzidzeme aɖe le amea gbɔ. Efia be etso aƒeme. Aƒeme ko míetsona ŋdi sia ŋdi. Aƒeme míetsona eye. Ale si míedo go le aƒeme la, nenemae ŋkekea hã nɔna na mí. Kɔla si míetsɔ do go la, yae ŋkekea hã xɔna. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, eŋuti ya ƒe tanya le gbɔgblɔm be un foyer heureux. Ƒome si kpɔ dzidzɔ alo ƒome si kpɔ dzidzeme. Míate ŋu aɖee aɖee do go nenema vɔa tsitsiawo le gbɔnye woagaku eme na mí le madzidzi me. Abe ale si menɔ gblɔm le gɔmedzedzea me la, ne èkpɔ ame aɖe le mɔ dzi alo le dɔwɔƒee o, ekpɔ dɔƒetɔ aɖe eye wòva ɖo ŋdi me koa, eƒe ŋkume ele tutu exlɔ ŋkume. Eye keke ame aɖe nawɔ nanea, eblu ɖee vɔ. Eye ame aɖewo gɔ̃ hã megava buna ame aɖewo ƒe leke míagblɔ ɖo dzinyite. Nyenye. Nyenye. Mebuna ŋuti kpɔna o. Le dɔmedzoe me la, eɖea zɔ. Ne ku me keke la, anye ne dɔmedzoea tso aƒeme. Vɔ míenye be nu sia nu, eɖanye hadomegbenɔnɔ me, míaƒe dɔwɔwɔwo me kple yawo katã la, eɖanye subɔsubɔƒe le sɔleme gɔ̃ hã, ne míeku me keke gɔmedzedzea ye nye ƒome. Osɔfo sia bi. Metɔ. Enyati eve aɖewo li medzi be míaɖe wo me gbã hafi. Woawoe nye ƒome kple srɔ̃ƒe. Vovototo kae ate ŋu anɔ eme? Ayo, akpe medo gbe na míaƒe tatɔwo ŋdi ya kple srɔ̃nye kple vinyewo le agɔkpa nu hamea katã. Medo gbe na nukpɔlawo kple nuselawo katã. Mawu ne yra mi katã le ŋdi ya. Enyati ve ɖe yiwo tsɔ va abe kafla míawo ɖevi tukuiwo tsã míwo tsã míele anyigba ya dzi koa míwo tsã míele nu srɔ̃m ate ɖe nu ɖo gɔme ne mi le ŋdi ya. Enu yiwo le yɔ be foyer le fransegbe mea, nyateƒe le mía ʋeawo gbɔ míate yɔe be dzokpenu alo adokponu. Eye ma wogayɔna be adokponu alo dzokpenu la, nue adokponu kple dzokpenu ko la, ke fia be ame eve ƒome eve le fi ma alo ame eve ɖe le fi ma koe mítsɔ yɔna be aƒeme, woƒe aƒeme. Vɔ gake womekpɔ wɔ ƒome haɖe o. Ne fi yi wova gblɔ be ƒome le la, ke nakpɔ be papa le fi ma, mama le fi ma, ɖeviwo le fi ma, ye wotɔ ƒome ɖe ƒe ŋkɔ. Ame mawo katã woŋlɔna ƒome ɖe ƒe ŋkɔ. Wote nɔ fi ma 50, eƒe 40, woawo nye ame 40 la, ye mi va yɔna be famille zɔ. Ya woawo nye dzidzime, etɔ, enɔ gome, tɔ gome, tɔgbe gome. Wole adokpo ɖeka nu, wole dzokpe ɖeka nu, wole aƒe ɖeka me si adokpoa nu, aƒe ɖeka me nua, ye míava yɔ be famille alo ƒome azɔ. Vɔ foyer la, dzokpe nue. Alo foyer la, adokpoe. Foyer. Le fransegbe be nu nyagɔmeɖeɖewo nue littéraire ma, woe ma. Vɔ ne míatsɔe va míaƒe ʋegbe be nue la, ye ma míele gblɔ be mía adokponu ya míyɔna ame eve kple etɔ̃ alo ame ɖe kple srɔ̃ eƒe nɔƒe ye ma. Vɔ ne va zu famille koa, elɔ ƒomeawo katã ɖe eme. Ke míaxlẽ nya ɖe tsɔ gaɖo kpe dzi abe gɔmeɖomɔ nya kpukpui nye bena ke mayɔ ta nya gbɔ. Yosua ƒe agbalẽ ta 44 kpukpui 50. Yosua ƒe agbalẽ ta 44 kpukpui 50. Ke ne Yehowa subɔsubɔ medze mia ŋu o la, ekema mitia ame si subɔ ge miala egbea. Eɖanye Mawu siwo mia fofowo subɔna le tɔsisi la godo loo alo Amoritɔ siwo ƒe anyigba dzi miele la ƒe Mawu o. Ke mía kple nye aƒea míasubɔ Yehowa. Ke anya be Yosua ye ŋutɔ esrɔ̃a evia kple eƒe tɔgbeviwo, ame yiwo woatsɔ woƒe dzidzime ŋkɔ la yɔa yewoasubɔ Yehowa. Ke fi ma ƒome be nyawo le dzedze ɖo fɔ̃ ŋutɔ le Mawu subɔsubɔ ƒe gome. Metɔ te gbɔ. Akpe. Ozɔfo na kugbe. Ele mía gbɔ Afrika alo Togo no gblɔ ƒome la. Abe ale si pastor ɖe gɔmea, ƒomea ewɔna be ekeke ta wu srɔ̃ƒe alo atsu kple asi. Kple ɖeviawo ƒe anyinɔnɔ. Ɛɛ, le nye nugɔmesese ma lo, osɔfo, nyemenya le wòle gbɔwò ɖo. Nenema tutue mi ma gblɔ go ɖe. Si ɖeke ame tsitsi agblɔe nea, ame ve, atu kple asi, woɖo wo me dokpo nu. Voilà. Vɔ mekpɔ ɖo ƒome o. Vɔ ne dzidzimewo va le kpem, eviwo va, tasi nɔ, nɔvi nɔ, elɔ̃xo, eto, minɔevi, tagɛvi, mi tsana wa kpata tsɔ ƒona ƒu kpoa, ewɔ ƒome. Voilà. Eye le míawo ameyibɔwo, Afrikatɔwo, alo magblɔ be le ʋeawo ye mía mi nyi mekɔ nunu la, atu kple asi mewɔ ƒome haɖe o. Ao. Dokponuwo le, womexɔ mɔnue ma. Vɔ ne wogblɔ ƒome menya kpɔa, ekeke ta le mía gbɔ. Fifi me le ŋkeke yawo me mi va le kpɔkpɔ be míatsa mi le dzidzi be míaɖi ame kemɛwo le ƒu godo. Yi ke wobe, nye ŋutɔ srɔ̃nye kple vinyewo kɔa, evɔ. Eƒo gbe, ƒome li. Míawo mía Mele gbɔ mía gbɔ ƒome li. nene o. Mele mía gbɔ nene o. Ne ge ɖe ƒomea me kɔa, anya be ge ɖe ƒome Ŋutɔ, me. tasiwo le be Gake ne va va me be nyɔnu ɖe Navi dza ɖe nagawo. srɔ̃a, wogblɔna ne ŋutsua be ege ɖe ƒome ɖe me. Ya. Ye woaɖe ame vovovo afiɔ. Ŋutɔ tsa ame ɖe ne le kaka dzɔge eye wo nyɔnu alo ŋutsua me dzesiwo tsã. Abe asime sia mevie, yewo kpoe ɖina avɔ ɖeka. Ya. Yewo kpoe ƒona ƒu ɖeka ta le mía mía gbɔ le Afrika ƒomea ekeke ta. Ta, ŋutɔ, ŋutɔ. Keke ta ke dokponu ya la, enya tu kple asi kple ɖeviwo kpo wole teƒe ma. Yo. Enyo ke maganɔ gbɔwò sɔfo. Míele gbɔgblɔm, míele ƒome ƒe nya gblɔm eye míele nu ƒom tso dzidzemekpɔkpɔ alo dzidzɔkpɔkpɔ. Vɔ enu yi medzi be magblɔ nye be afia míele nu ƒom tso Kristo ƒome yi me Kristo bɔbɔ nɔ anyi ɖo. Vɔ ne wòe mekpɔ xɔ Kristo, mekpɔ dze Mawu yome o la, o hã ate ŋu asrɔ̃ nu le esia me. Ate ŋu asrɔ̃ nu le esia me. Ne le mía kpɔm ma, ate ŋu asrɔ̃ nu le eme. Ɖewohĩ etsɔ yi gbɔna la, o hã nàdi be yeaɖi ƒome yawo tɔgbi. Osɔfo, eka ye woate ŋu aƒo nu tso dzidzɔkpɔkpɔ ŋuti alo dzidzemekpɔkpɔ ŋuti le ƒome me, Kristotɔ ƒe ƒome me? Akpe taɖodzinu gãtɔ yi ke ne le míame nusɔsrɔ̃ ya ŋuti ŋdi ya, ye nyi bena míawɔe ɖo ɖe be to ŋlɔŋlɔ kɔkɔea ƒe kekeli nu la, míate ŋu do dzesi nu yi na nye míame gomekpɔkpɔ nyuitɔ ahã le ƒome ŋuti. Eye menye ne Kristotɔwo ɖeɖe o, na amegbetɔ ƒome Amegbetɔ siaa. ƒome katã. Ahã. Va meda akpe le kpɔkplɔ yi ɖe mea, ena dzesi ame ve be ne do go ame ɖe dzidzɔkpɔkpɔ le me, ye momo klẽ, ye wòle nuwo wɔm kple aŋuyaya kple dzidzɔ la, anya be aƒeme nyɔ nɛ. Vɔ ne ekpɔ ame ɖe ko wòɖo adã eye nu sia nu le wɔ glamaglama, ɖeke wòfɔ ɖo agbata ame aɖe dɔ ŋuti tututua. Eye le Biblia me nusɔsrɔ̃ nu la, wobe ƒome tsɔtsi gbãtɔa etso kaka ƒome me. Tso kaka dokpo nu ye mi kpɔ tsɔtsi le, ke míava ke ɖe ha gã me. Ta nenye be woakpɔ be ƒome ɖe dzidzɔkpɔkpɔ le me, dzidzeme le me, eye amea aɖe fia bena yayra le ye dzi, amenuveve ɖe le ye dzi ye wòdzena le gota la, ke nenema mea la, wo kple me ame yiwo do ka le ƒomea me, magblɔ be srɔ̃a. Srɔ̃a kple viawo. Viawo la, wose gbe nɛ. Wowɔ nu yi le dzidzɔ do nɛ. Wo ame sia ame le yi me dɔdeasi wɔm le ƒomea me. Ame sia ame le eɖokui gbɔ kpɔm le Mawu me nufiafia me nuɖoanyi nu. Dzidzɔkpɔkpɔ la nɛ kpoe. Dzidzeme la nɛ kpoe. Eye na ame mawo tɔgbewo le du la, kafla amenuveve ɖe va na ame bena ne wodo goa, wonyina nukpɔkpɔ. Ɛhɛn. Ta ame sia ame yi ke nenye ƒomea nɔ la, ŋutsua, nyɔnua, ɖeviawo la, woase gbe ne wo nɔnɔewo, woase wo nɔnɔewo gɔme eye woatsɔ ke wo nɔnɔewo. Ɖegbeɖea, etre ve nɔ tsi ŋkɔ ye. Oh. Ɛhɛn. Woado go kokoko. Woe. Kplako, kplako. Nye ame mekpɔ ɖe srɔ̃a ye kpoe mase gɔme. Ao. Mawu ne ve mia nu mia sia mia ɖe. Eye osɔfo me da kpe. Matrɔ ɖe osɔfo sia bi ŋutie. Be nya ma koe ya? O, eya hã le me vɔ makɔ bubu kpe nɔ. Ah, d'accord. Ne trɔ kɔnu na mi vɔ la, Nu yi medzi be makɔ kpe nye be le egbe ƒe ŋkekeawo mea, míele go dom nu geɖe. Tsakatsaka geɖe le anyi nɔm vevietɔ esi le nanam be ame aɖewo ƒe dɔmedzoedodo alo ame aɖewo ƒe dzibibi le ƒomea me ele eɖokui ɖem fia le mɔ go geɖe nu. Ne míelé ŋku ɖe gbeƒomewo ŋuti, eɖanye ƒome le kplogodonyenye me loo alo Kristotɔ ƒe ƒome hã, míele kpɔkpɔm be ɣeaɖewoɣia, nàkpɔe nyuie ko be mele yiyim nyuie le ŋutsu sia kple srɔ̃a dome o, alo mele yiyim nyuie le ŋutsua kple eviawo dome o. Nu ka gbɔe wòtsona nenema? Akpe. Biabia va nyuie ŋutɔ. Eyawo koe míate kpɔ ta na. Kaka hafi ko mía pasɔwo tsa, hameviwo tsa, edukplɔlawo tsa, xexemetɔ ame sia ame dzi nedze eme. Ele vevie ɖe ŋutɔ. Enu nene le gbɔnye le fia. Enu ame 5 ɖewo le fia. Ne mele ƒome ɖe me nu kokoe ma na anyi o. Le gbe ƒe ŋkeke me mi le. Mi te nɔ subɔ Mawu, mi te nɔ do aɖe yeye ale keke. Nu gbãtɔe nye be ne ga mele ƒomea me o. Ga nye nye gbãtɔ egbe ƒe ŋkeke me ya. Ne wo papa le fɔ ko bia ɖeka mele gɔme na woa, ete nu ko kaka zã la do. Ɔ be esia tae osɔfo gbogbotɔ tea gbe ɖe dzi na ŋugbetɔ srɔ̃wo vevietɔ ŋutsua be nye dɔ ɖe wɔla. Dɔ ɖe nɔ asi na wo hafi na de ta srɔ̃ɖeɖe ƒe nya me. Womeɖena srɔ̃ kple xɔse o. Te nye pasɔ gblɔ mɔ ya nɔna gbɔgbɔ me. Kekeke ne ga ɖeke mele gome nɔ ne fɔ ŋdi ya, lãme ma haya na o. Ne ƒome ɖe me, srɔ̃ƒe ɖe li, ye ga meli o, ŋugbedodo ɖeke tsa meli o, promesse ɖeke meli tsa o, mɔkpɔkpɔ ɖe meli tsa be wogbɔnɔ fetugbe na amea oa, nu kokoe me ya te na yɔ. Enu velia enye be mama fɔ ko eye ega yi ke woakɔ de nu ka kotoku me ɖeviwo ne woayi suku meli oa, mama mete nu ko be kaka zã la do o, be yi viwo dɔ vɔ. Ta míagblɔ be nu gbãtɔ ega, evelia l'éducation des enfants, ɖeviwo ƒe hehexɔxɔ nana ne mele ɖoɖo nyuietɔ nu oa, ɖeviwo mate ŋu ana aproduit dzidzɔ le mi kple papa kple mama dome o. Ne gbe mele dzi ne dzilawo. Ye etɔ̃lia zɔa, ne manque de communication le aƒea me zɔ. Nyamama kple ame nɔewo. Papa kple mama ƒe gbe va le si be agbove le dzo kpem. Gbagbagbagba. Ama se nɔvi gɔme o. Nɔvi tsa gblɔ to fi, nɔvi tsa gblɔ to fi, nɔvi tsa gblɔ to fi. Mele dedem o la, menyo kura o. Eye enu magblɔ enu enelia zɔ yi ke mate gblɔ koe nye be ɖekawɔwɔ awɔ ɖeka le susu me, l'unité de pensée. Susu ɖeka, nukpɔkpɔ ɖeka, akplɔ ƒomea ɖeka. Nyɔnu tɔ le vo, ŋutsu tɔ le voa, tukaɖa la te na anyi. Gɔme nye be ne wobia nya ɖe nyɔnua la, ye wòna ɖoŋuti, ne wova bia ŋutsua hã, ele be wòana ɖoŋuti ma pɛpɛpɛ, labe woƒe gbe le du. Du. Eye ne míatsɔ gblɔ mamlɛa zɔ koa, ne ŋutsu kple srɔ̃ eza do, womamlɔ wo nɔewo gbɔ, ado dzidzɔ na wo nɔewo, eye woasese lãme ɖe wo nɔewo ŋuti oa, ƒomea me, le keke wote nye tsɔtsitɔ, le keke wote nye amegã, le keke wote nye apôtre kple tɔwo. Ye apôtre be ayi srɔ̃ gbɔ, ye wògbea, etsɔ mawunya magba te ɖe zɔ nyuie ɖo. Magba mawunya magba ɖe kpe o. Nu mawo tɔgbe ye mede dzesi le fia. Akpɔ osɔfo. Osɔfo na kugbe. Nya yi tsitsi agblɔ ema. Ame tsitsi ye. Nyateƒea pasɔ, miame pasɔ tsitsi ɖe fia nu le srɔ̃gbenɔnɔ ŋuti be womexɔna retraite nɛ o. Na nu ke ma. Srɔ̃ɖeɖe ƒome me. Na tu kple asiwo lia. Abe ame ya o ewɔe kaka xɔ ka le dzia. Si ale si mi kpɔtɔ le agbea, nusɔsrɔ̃ gbe sia gbe. Srɔ̃ ɖeɖe nusɔsrɔ̃ ye. Vɔ ke nu yi nena ye vevesese. Français frustration, edzigbagba kple dɔmedzi ate anɔ ƒome mea. Woawoe ma wòyɔ. Nu yi nana dzidzɔkpɔkpɔ la nɔ anyia. Ye ma ne meli o koa. Ema ya. Nye medzi magbatrɔ gblɔ tsitsiatɔ matsɔ ɖe tsɔ kpe. kpe. Ye nyi be nu yi ŋutɔ nana nenema nua ye nyi bena ƒoƒo se nyateƒetɔ Manɔ anyi. manɔ anyi. Franche communication. Nya ŋɖe va miaƒo nu le ŋuti. Vɔ ne ŋutsua dzo kɔe be ye nye ŋutsua ta mana esrɔ̃a tsã la gblɔ etɔa, nyɔnua tsã la gblɔ etɔ, ŋutsua tsã la gblɔ woase gɔme oa, tukaɖa nana anyi koe. Eye medo dzesi naɖe le nye ŋutɔ akpanye dzi abe osɔfo nea enyi nuwo mi dona go le atsu kple asiwo dome ne be mía aɖɔ ŋuɖoɖoa ye nye matsɔke. Matsɔke. Nyateƒe ame eve mi nyi. Mi ɖo la nya miame velia me ade. Ɖo akpakpla bubu mi xɔ hafi va do go. Kokoko ame ɖe la va ɖe ŋɖe ato me le mɔ kpɔ na wo la, ele nɔ bena nado dzesi evelia ame gbɔdzɔgbɔdzɔ teƒe eye nate ŋu tsɔ kena. Yi tsã ne xɔ na wo nenema kpɔa mi le du. Vɔ ne gbe sia gbe yi me gbagba ƒe akpokpɔ nenɔna, gbe sia gbe yi vodada kpɔ anɔ ɖe ne mate ŋu xɔe, alɔ̃, français be accepter ya. Gbe sia gbe atukaɖa la nanyi kpɔa, ye nana dzigbagba. Eye nye me be magba gblɔ amegãnyetɔ kpɔtɔe kpɔtɔea, ye nyi be mianɔ susu yiwo mele teƒe oa ɖem le mía nɔvi ŋuti, préjugé. Anɔ ɖe susu trama yiwo mele teƒe oa le velia wa ŋutia, makpɔ dzidzeme o, makpɔ dzidzɔ. Neneke ɖeviawo hã le amegãnye gblɔ kpakpla me teƒe. Mítsɔ gbe ve le kplɔ. Ŋutsua tsã le he ɖeviawo va makpa dzi. Nyɔnua tsã le he ɖeviawo va meka magbe ɖeviawo ase koŋ o. Ne le nenema la, nyɔnua la nɔ kpɔ ɖokui be mele ɖeke me o. Ke mi yi miatɔ gbɔ. Alo ne be abe mianɔ abe ɖeke o. Mi va fia ɖeviawo tsaka dzidzɔkpɔkpɔ mana Ah, mana anyi o. Nuwo sugbɔ vɔa, o. miatɔ asi mɔwo dzi. Étape bubu le. Míava di ye le ma ya mi gbɔnɔ di gbe kokoko be nu kawo míanɔ wɔ ne dzidzɔ ne na anyi kɔa ɖe. Ya le. Evɔ biabia yi gbɔna fifi la matsɔ da ɖe pastor Nakugbe gbɔ nyi hafi ne dzidzɔkpɔkpɔ wòaxɔ anyi anɔ ɖe ƒomea me. Eɖanye dzilawo alo ɖeviwo ƒe akpa dzia, edɔdeasi kpɔ ŋkume na wo. Ŋutɔ. Gbogbo ɖe. Le dzilawo ƒe akpa dzi kple ɖeviawo ƒe akpa dzi. Ɖe miate ŋu akume na mi via, mia ado dzesi dɔdeasi siawoa? Ke ne le nenea míatrɔ ava míame Biblia la. Biblia gbɔ. Ŋutɔ. Ɖoa ye nyi míame gɔmeɖokpe. Kristotɔ gbenɔnɔ nyuia tu ɖokui ɖe Biblia me. Ye míame nu ya wɔ mi lea émission me taɖodzi be Biblia gɔmesese Nyuitɔ. nyuitɔ. Mi kpe ɖe nu nye ma yi Efesotɔwo ƒe Tɔ agbalẽ. ta tɔ me. Etame atɔ̃ me. Ne nyi be dzidzedzekpɔkpɔ la nɔ ƒomea ɖe me, dzidzɔkpɔkpɔ la nɔ anyi, amenuveve la do agbogbo le ƒomea dzia, ye ame sia ame do go kpɔ la do go kple yayra kple dzidzɔa. Ele be ame sia ame newɔ yeƒe dɔdeasi. Ke Biblia gblɔ ne mi le Efeso ta atɔ̃ me be, azɔ la mizu nu mawusrɔ̃lawo abe lɔlɔ̃ viwo ene, eye mizɔ le lɔlɔ̃ me abe ale si Kristo lɔ̃a mí eye wòtsɔ ɖokui hena ɖe mía ta bena wòanye nunana kple vɔsa la na Mawu be wòanye ʋeʋẽ lilili nyuie la ene. Ƒomea katã tɔe ma. Fifia ne míatsɔe ɖekaɖeka, ŋutsu medɔdeasi, nyɔnu medɔdeasia, ele gbɔgblɔ le kpukpui 22 evea me bena, mi nyɔnuwo la, mibɔbɔ mia ɖokui na mia ŋutɔ mia srɔ̃wo abe Aƒetɔ la ene. Ele kpɔa, nyɔnua nabɔbɔ eɖokui. Ne nyɔnu yi ke me bɔbɔe nyenye le ƒomea me kpɔa, nyɔnu ma le dzidzɔ kpɔ gbe kpoe. Vɔ ne gbe be o, yeaɖo aʋa ɖi ɖoa, bɔn kafla ne mi Kafla, to na- o, eyɔ nu gã ɖe. Enya ye ko ne gblɔ. Tafa Vɔ ne dze. tsi kɔ ɖi via, míawo míanɔ xɔme aɖoe ɖo ɖa. Wɔwɔ mate ŋu awɔe. Mawu nya nu yi ŋuti wòwɔe nene ɖo. Ta ɖo la bɔbɔ eɖokui. Ɛhɛn. Ekpɔa, ŋɖoa ŋutsu nyi ta ne ta. Eɖo la bɔbɔ bɔbɔ eɖokui. Ne ŋutsu ya la, wobe Kpukpui 23 be. 23 be, mi ŋutsuwo la, milɔ̃ mia ŋutɔ mia srɔ̃wo abe ale si Kristo hã lɔ̃ hame la ene. Eɖo la lɔ̃ srɔ̃a. Ɖe keke nyɔnua le tsã. Nufiala aɖe gblɔ be magblẽ míame hametsitsi aɖe ɖe be ɖe wòtsa atsɔ ɖe kpoe. Yi lɔ̃ yi gbe wò ŋutsua ele nyɔnu ƒomevi ɖe aɖe ɖe gbe kpoe. Ne me ɖe kufiatɔa. Aɖe Fiafitɔ. Alo aɖe asetɔ. Aɖe anya ditɔ. Ɖewo le aɖea la wɔ ame nyui ɖe vɔ maxɔ nam o. Ɖewo anya ŋɔkula. Nyɔnu catégorie vovovowo li. Wotsa la tsɔ ɖea kpoe. La do go ɖea go. Oo, ɖe la bu na me, la wɔna dɔ, ma fi na fi vɔ ne ɖo xɔa mea, mate ana anyi o. Eɖe ƒomevi ɖe li wotsa atsɔ. Ke ne le nene ɖo la lɔe. Yeƒe vodadawo viɖe viɖe kpo ava aɖɔe ɖo nɛ. Eye egblɔ ne ɖeviawo ya bena woaɖo to dzilawo. Ekpɔa, Biblia ema nua vovovo le tade kpikpi gbã. Mi ɖeviwo la, miɖo to dzilawo le Aƒetɔ la me, elabena esia le eteƒe. Bu fofowò kple dawò. Esia nye sedede gbãtɔ si me ŋugbedodo le la, bena wòanyo na wò, eye nànɔ agbe didi le anyigba dzi. Ame eve kpata. Anɔ agbe didi vɔ eme la agba nyo na wò. Ne mebu fofowò kple dawò oa, ate anɔ agbe vɔa, anye ame flui. Eme manyo na wò faa. Maka, ele be ame eveawo katã, gotsotso ame etɔ̃e ma wɔ ƒomea. Ame sia ame ne wɔe medɔ da asi, dzidzɔkpɔkpɔ la nɔ anyi koe. Vɔa ame tsitsia tsã li. Metɔ, eye koe ma le fia ŋtsa me le nukpɔ leria, ye koea, Efesotɔwo tatɔ ƒe bla atɔ̃a, kple Timote ƒe agbalẽ gbãtɔ, Timote ƒe agbalẽ gbãtɔ eta atɔ̃, kpukpui nyi mawo katã ƒo nu ku ɖe aleke nyɔnu ŋutsu woalé be na ame me ƒome ɖo. Kpukpui be ta atɔ̃ kple bla vɔ ve tsɔ yi bla vɔ nea ema exlẽ vɔ xo. Ke Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta atɔ̃ kpukpui adre ko woagaxlẽ atsɔ kpee míakpɔ ɖa be dɔdeasi kae gakpɔ nyɔnu ƒe ŋkume le fi ma alo ŋutsu alo ƒome ƒe ŋkume ye le fi ma. Eye ɖeviwo tɔ yi me maxlẽa, exlẽ Efeso ta ta ade kpukpui gbã yi ɖe tɔ̃ vɔ xoxo ko akpɔ be susu ɖeka koe le mía si eye gɔmesese ɖeka dzi dɔdeasia koe kpɔ ƒomea dzi be woayi ŋgɔgbe koe ma. Ebe Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta atɔ̃ kpukpui adrea gblɔ be. Ta atɔ̃ kpukpui ame adre. Nenema ke mi ŋutsuwo la, minɔ anyi kple nyɔnuwo le nunya me, esiwo nye gbɔdzɔgbɔdzɔ tɔwo wu la ŋuti, eye mitsɔ bubu na wo, elabena woawo hã wonye agbe ƒe amenuveve hadomenyilawo, bena miagaxe mɔ na miaƒe gbedodoɖawo o. Fi ma yi le gblɔ fia pete gblɔ gbɔdzɔgbɔdzɔ teƒe kple tɔ petea, be míatsɔ kpukpui ma akɔ ɖo kpe dzi. Ema. Wobe wonye gbɔdzɔgbɔdzɔtɔwo ta míanɔ anyi le nunya me kplo. Vɔ ne edzo xɔ se be yeatsɔ nua muscle akɔta gabaɖea woa, mate ŋu. Wo ŋutɔ koe wo ŋutɔ koe atsɔ yiwo yi agble ava dze akpati gbe ne ɖokuiwo. Ne ʋu koe le atsɔ va yi tɔ nu. Ne dɔme ya tsɔ saka va si ɖokui va gbɔ. Eɖoa wo ŋutɔ woe menɔ anyi le nunya me. Ɖoa nyɔnuwo dona ade geɖe na me. Ŋutɔ. Ne woʋuʋu kanɔa. Medzi be maɖi ɖase ɖe eyi menɔ menye pastor nɔ lãvie va yi ɖe. Tɔgbe tsitsi ɖe nɔ hamea me woyɔna be Papa Tomedo. Exɔ ƒe blanyi gama me. Evia hã nyi pastor. Evia nye pastor. Eye Papa Tomedoa ɖe. Exɔ ƒe blanyi srɔ̃a tsa la xɔ ƒe blanyi kura tsa. Va nye be wozu tɔgbe kple eme be ɖe. Papa, wòe hafi ya mia kple srɔ̃ ya o mia ɖokui mi le fine. Edze ɖe ɖeke ŋgba le mia dome o. Alo be nene fia. Eye ko ɖe, eye papa tɔgbe be ɖe bia srɔ̃ nye se kpɔ. Tete kɔa ɖe, yanga ko xɔ ɖe dzi be menye woe nɔna dzikua do na ma. Ebe ƒe blanyi tɔgba le dzre wɔ lo. Ƒe blanyi amewo me srɔ̃ ɖe ƒe yi ƒe blatɔ to dzi na ƒe blade vɔa. Gakea woƒe dzregba le kokoko. Ye mia mia be yewo dze gɔme ƒe wo ƒe wuiatɔ̃ yawo ƒe blave yawo kɔa. Mi bu na be mi ɖo afi ɖe vɔ. Sukue. Sukue. Kema ne va le nenema ɖe. Ye wòle be gbã dzidzɔkpɔkpɔ ya abe ale yi osɔfo ɖe me le dzilawo ƒe akpa dzi dɔdeasi kpɔ ŋkume na wo kple ɖeviwo ƒe akpa dzi. Ne esiawo katã le zɔzɔm le nɔnɔme nyuitɔ me ɖe, eme tsonu kawoe ate ŋu va na ƒomea le gbã le ŋutilã me kple gbɔgbɔ me? Yo, nyateƒea, babia ma yi koe le veve ɖe be yeaƒo babiawo katã ta. Ƒome nyui, ƒome yi ke kpɔ dzidzɔ, ƒome yi ke haya, enu gbãtɔ míate kpɔ ko la, be ƒomea la, lãmesẽ la nɔ ŋuti. Ƒome ma lãmesẽ nɔna ŋuti ale gbegbe. Ƒome ma sẽna ŋutɔ elabe ameawo le nyuie. Le nuƒoƒo me nyuie, le susuɖeɖe me nyuie, le nuɖuɖu me nyuie, wole nu tsa ɖum le ɣeyiɣi nyuietɔ dzia, eƒome ma anɔ lãmesẽ me. Elabe ame ɖeke mate ko nu nenye be dɔwɔame li kura o. Ne ame ɖeke mate ŋu kpɔ lãmesẽ nenye be dzre le ƒomea me kura o. Ne tukaɖa le ƒomea mea, ŋkɔgbedede hã mana anyi o ɖe. Ɖeviwo la ge le dodokpɔe. Papa ŋutɔ tsa be dɔmenuwo la tsakae. Papa la yi la te nye comptable ebe aŋlɔ 10 000, ate ŋlɔ 100 000 francs la ɖu fe. Alo be aŋlɔ 10 000 francs, ate va ŋlɔ 1000 francs faa. Ŋlɔ elabe ƒomea mele lãmesẽ me o le ŋutilã ƒe akpa dzi wa. Le gbɔgbɔ ƒe akpa dzia, ƒome ma me gblɔ be ƒome ma, c'est une famille qui a réussi leur vie spirituelle. Nenye be wote dze agbagba eye woƒe gbɔgbɔgbenɔnɔa wote lé ƒoƒu ale gbegbe be wofɔna, wodona gbe ɖe afɔfɔ me, wowɔna culte familial, wodona gbe ɖa le wetrɔwo, wonɔ wodzrona Biblia me le du kple tɔwoa, enana ƒome ma dzidzɔ nɔna anyi. Magblɔ tɔnye gome va yi be hafi vinyewo ne va tsi fifia eye wova dze mama, wodze kaklã ɖa tso gbɔnya eo míawoa famille groupe musical wònye na mí. Nenye be nye ŋutɔ mele guitare solo nye, vinye ŋutsuvia lé piano, eye vinye nyɔnuvi eveawo le ha dzim tsɔ kpe ɖe wo nɔ ŋutia, ne ame ɖe to míaƒe xɔ godo va le be o ƒome kae akpɔna dzidzɔ ale? Míawo ŋutɔ míekpɔna dzidzɔ nene. Ele gbɔgbɔ me akpa dzi hã, Mawu subɔsubɔ kple ɖaseɖiɖi anɔ anyi eye ɖeviwo la yi ŋgɔgbe ŋutsa. Enu geɖe ate ŋu va eme le woƒe agbe me kple dzidzɔ. Ye nye nu yi mekpɔ vɔ gake velia nye tsa eɖewo le gbɔ woatsɔ kpee. Ɔsɔfo. Frère Josaphat ekpɔa ɖe enu ya nye gbe sia gbe gbenɔnɔ na mí. Vɔ wòdzo nye bena mí da Mawu ƒe nya ƒu ye na míagblɔ be egbea ɖeke míanɔ dzidzɔkpɔkpɔ me, anɔ dzidzeme me eye Mawu ƒe amenuveve la nɔ mía dzi le ƒomea mea mele na anyi o. Vɔ wònye be Mawu di be srɔ̃ɖeƒewo nenye paradiso me ɖɔɖɔ se kpɔ le anyigba dzi hafi. Donc ke abe ɖeke tsitsia gblɔe ni magbatrɔ agblɔ ye tɔ aɖo aɖe aɖe ma ɖe dzi o la, ne neneme nu yi ke di Mawu le ne le ƒomea mea, ŋutifafa nana anyi. Ne ŋutifafa nana anyi vɔ Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ enana anyi eye ŋugbedodo yiwo Mawu wɔ ku ɖe ƒomea ŋutia ekpɔna ame vava koe. Medi be matsɔ ametsitsia nunɔla gã vɔsala gã Eli mekpɔ ɖe ŋu. Mawu do ŋugbe be nenyi me vɔsala ye kple me dzidzimeviwo la woawɔ vɔsa ŋuti dɔ na ye. Vɔ eye viawo dzatra. Wole nu tovowo wɔm. Womagbenɔnɔ menyɔ. Eli hã ɖeke wòabia ŋku. Agbe nya ɖeko va yɔ gbe ɖeka be wo Biblia be ne mi xlẽ Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta evea tso kpukpui wuievea be vinyewo metsi vɔ ame le nya ɖe se wo le gbɔgblɔ le dukɔa me be mi le nu ɖewo wɔ menyɔ hee mi le voda le Mawu dzi. Egbe nya vɔe. Egbe nya vɔe ma. Ewɔ ŋga. Ewɔ ŋga. Ŋkubiabia ye kplana vi. Ŋkubiabia ye wo be ne mi mla ɖevi ɖe mɔ yi ke dzi woatoa ne va tsia ma te ɖa ɖe dzi o. Kpɔa ɖeviawo ma gla dzedze kple wo me nu tovo wɔwɔa eva wɔe bena domenyinyi ahɛn ŋugbedodo yi wodo na wo be woanɔ vɔsamlekpuia dzia. Woaɖe dzo le ƒomea dzi. Oo woɖi dzo wotsɔ va na ɖevi tutɔ. Ɖevi yi ke metso ƒomea me oa Samuel ye va xɔe. Ekpɔa ɖoa ye ma gbenɔnɔ tovo ta ŋugbedodo le Mawu si ne ƒomewo ne dzidzimewo. Ta mi ɖo la dze agbagba be neneme ŋugbedodoawo ne kpɔ me vava. Ne mi ŋgba va wɔe se Eli me viwo ne wobe wowu wo ŋutɔ tsã. Wotɔ ku, woatsã woku. Eye ŋugbedodoa tsi akpo dzi. Enu mamlɛtɔa ye nye bena míazu référence, kpɔɖeŋui. Ƒome yi ke me dzidzedzekpɔkpɔ lea, míazu kpɔɖeŋui. Amewo ate ava ava xɔ toɖoƒonya Tutuɖo alo nusɔsrɔ̃ woatsɔ mi geɖe. parents marraines be ɖe miakpe ɖe yewo tsã ŋuti ɖeke mia viwo le ɖeke miame ƒomea ni yewo di be yewo tsã tɔ nenɔ nene. Enyi bubudame nu gã ɖe. Numawoe tsona ƒome yi ke kpɔ dzidzedze alo dzidzɔ lea ye ma. Ke ne ele alea ɖe, hafi dzidzɔ ma naxɔ zi anɔ anyi ɖe, míegblɔ be dɔdeasi gbãtɔwo tso dzilawo gbɔ, evitɔ kple vinɔ. Eye dɔdeasi gatso ɖeviawo hã gbɔ. Ke aleke míagblɔ ƒome gã ya ƒe akpa dzi ɖo? Woaƒe interaction alo woaƒe nudede ƒome ya alo Foyer me. Srɔ̃ƒe ƒe nyame ɖe ekae kpɔ ŋkume nɔ ale be dzidzɔkpɔkpɔ ate ŋu anɔ nenem ƒe srɔ̃ƒe ya labe edziedzi la osɔfo nakugbe. Menye be ɖe srɔ̃tɔ mese wo nɔnɔewo gɔme o. Menye be ɖe womedi be yewoa ana hehe yewo viwo le Mawu vɔvɔ̃ me alo le dzidzɔ me o, yewoanɔ kple yeviwo le dzidzɔ me o. Vɔ edziedzi la, tsakatsaka tsona ƒomegãwo hã gbɔ. Gbogbo ɖe. Gbogbo ɖe. Enua ye nyi be ɖe Afrika mi dzo le se. Vɔa abe Kristotɔ nea, míawo míame kpakple mi xɔ le Mawu me nya mea, me ame yiwo katã le ƒomea mea, woe se gɔme ne mi o. Ta Kristotɔ ɖo la tɔkpa ƒo xlã me ƒome. Ma ɖe gɔme lo. Me gɔme nyi be miaklã ɖa tso amewo gbɔ. Vɔa ne wokpɔ mi eye wole lé ŋku ɖe mia ŋuti kpɔa, woanya be enu ya ya meyina ɖe nakugbe me xɔxɔ nu. Mi le ƒomea me lo. Woabe e miafo sia biawo kple viawo mewɔna neneme nu o lo. Mi mele wo me viwo kpɔm o. Amewo biɔna nya be o ɖeke mi wɔe ɖo ne mia viwo ma wose gbe ne mi ŋutɔ la. Amenuveve ye. Amenuveve. Amenuveve ye. Hɛn ta mi ma lɔ̃ be ƒome ɖe alo ƒometɔ tasinɔ lo lɔxonɔ ɖo ava ƒa wo me nu ɖe ɖe mia viwo me to vo ne yi mi srɔ̃ wo le Mawu nya mea, afɔkue. Afɔkue. Nya tasi nye yɔm be nye me gbe wo lo, mi le xɔse ya wɔ nui ɖe, eɖe nyɔnu pɛpɛ vɔa vinye ya wo kpo li ɖi na lo. Wo kpo nɔ te kpɔ yi ɖo la ɖi na ŋkpa be mi ƒometɔ me kadedea ne na nyi be busu. Megɔ nyi be nyi tasi ye ta ma wɔ ɖe me ekpɔ nu eku gbegble ma. Bubu dada nye bubu va yɔ vinye nyɔnuvi be ne gba nyi fue tsa me ɖe do nɔ kpa me ɖe kpo ayra mi o ye kpoe bɔviawo le wɔwɔ me. Etsi vɔe ntasitɔ me nya ma gblɔ le be etsi ŋɖo la kpɔ viwo kpɔ. Ye vinye va gblɔ be me nya nye nye dada gblɔ ma be o be nye gblɔ ne be fi yi sa lea. Ye me nya gblɔ le. Neno nye Wo le nua kpɔm ma. Wo ya ɖe eka ye nya be wo yi wo ahɛn ekpɔ nu dede ƒome me me nya me ne mi tsɔ ƒometɔ me nya va egblẽna miame principe biblique ho Biblia ƒe nufiame nyuitɔ yi ke miame nya egblẽnɛ lɔxo gblẽna tuƒe. Tasinɔ gblẽna tuƒe. Eto la gblẽ kɔ ɖo ne via ŋutsu ɖo ɖa via nyɔnu gbɔ. Be yɔ. O, mi ku srɔ̃woe le nuɖu le agba ɖeka mea. Bo, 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 mi gba du ya wɔ. Ebe wo ɖa nu ne wo ɖu. Wo ɖa nɔ ɖu wɔ. O, gbɔ te mi wo ɖa nɔ wɔ. Mi ku nyɔnu kpa. Gbe ɖeka Aɖo gbe asi mi ku te agba srɔ̃ nye ŋutɔ mi le nu nya. Ye tagã nye va. Ebe, nu ka kpɔ me le? Wo gblẽ wo Alo vɔ. bi ɖo. Nene yɔ na me ma. Alo bi ɖo. O, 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 o. O, Miame do tsɔ gblẽ. tsia. Ekpa, nufiame ma. Be miaku ve mi le nu nya ɖe dua. Enumɔ nyi kpɔɖeŋu li ko be mana be ne mi gbe ɖe ŋuti be ƒome, ƒome. Pre enu yiwo ne nyi Biblia me nufiame nyuitɔ miɔ mi wɔna be dzidzeme nenɔ mea, woagblẽ ne mi. O, nyateƒe, egblɔ nya nyui ɖe ŋutɔ. Ne ƒomea metu ɖe Kristo dzi o, famille élargie katã mele Kristo me o ya, ayedzedze sugbɔ ɖo la na anyi. Ƒomevi tukuia, mikpɔ nu yi ke Yosua va gblɔ. Ƒomevi tukuia yi le ɖe le eme. Yema. Yi le yi tɔ be ƒomevi tukuia ɖe le ƒome gã me. Yi ƒe kple yi ƒe aƒea yewo ɖo la to vovo. Parce que ya, yi kpɔ be ƒomea le nyadri Israel ƒomea, yewo kpe akpa. Ya amewo ɖo gba le dzidzi be yewoasubɔ mawu bubuawo le tɔ godo ƒe mawuwo kple Kanaanitɔwo ƒe mawu yiwo ŋuti yewoa ke ɖoa. Yi kpɔ be wole woƒe dzi fim viɖe viɖe. Vɔ ya yi kple ya yi tɔ, yi le ɖe le ya yi kple yi ƒe aƒea, yewo le to le me na wo be yewoa yewoasubɔ Yehowa. Donc ƒome gã exɔ kpakpla ɖe, vevietɔ mi Afrika ƒe ƒome ɖe sia ɖea, wotui ɖe tɔgbe zikpui dzi, wotui ɖe nu geɖewo dzi ta. Kristotɔ yiwo ke xɔna Yesu nye ŋutsu gake gbanɔna ƒome mi nye gba ƒome ƒe xɔme ko ya nɔ kokoa. Nye ame xlɔ nuwo be ne wodze aye. Ne menye nenea, ƒomea gale kɔkuti te, gale babla te. Très bien, Le be kɔkuti te. ne wodze aye, woano xlɔ ne wo ŋutɔ woakpɔ quart de l'eau le afi ɖe. Alo menye loa me kokoko woanɔ o. Te dzo le loa me fã va yi ƒle anyigba ɖe tse vie be gbetome le afi ɖe. Eva ƒle voga be fi ɖe afi ɖe le kpalime nutome kɔƒe ɖe me. Ne mianɔ mia ɖokui si. Anɔ mia ɖokui si eye Biblia mawunya ɖeka ko nanɔ ƒomea me na wo eye kple gbedodoɖa koa ekema woate nɔ dedie. Wu ne menye nene o la, ƒome gã ya la ewɔna dɔ ɖe ame dzi sugbɔ. Kpɔ woƒe aɖaŋuɖoɖo ɖa, kpɔ woƒe nuxlɔ̃amenyawo nana ɖa, kpɔ woƒe ƒe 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 nuɖonamewo ɖa be le míaƒe ƒome me la lé mi wɔnɛ ya ye míami be leke mahã keke o o vɔ ne Yesu le asi o ye wo ŋutɔ tse le ɖo ƒome aɖe ɖoa ɖo ƒome kɔkɔea ala de dzi o ne menyo oa anɔ miaƒe famille anye kristotɔ gakea anyi miaƒe anyigba ƒe kɔ be gbeawo meyina agble o egbeawo mewɔna nu yi o eye nu ya nu ya nu ya la wodzaka va ba wo le ŋkɔgbe koa togbɔ be le nye kristotɔ vɔ gake eganye kluvi kokoko ta míadzae le ƒome gã ŋuti lo. Eyo. Mawu neve mía nu. Amen. Nya ɖe mese kpɔ. Mía fofoa etoa va gbɔ. Eɖi tsa va gbɔ. Ye srɔ̃a mía fofoa srɔ̃a gbɔ va. Eye wògbɔ va eva va me be le woƒe dzeɖoɖowo mea. Toa va ƒo nu ɖe gblɔ nya ɖe medzɔ dzi ne nyɔnua o. Nyɔnua yɔ esrɔ̃a eye wòɖe kpɔ ne srɔ̃a be a ale yi tonye ƒo nu eya ema va de tsakatsaka aƒea me na mí oa. Ŋutsua be hã enua elɔ ye wɔ abe ya aƒo nu kple yetɔ. Eye ŋke emegbe wo ɖekadze va ɖo edze kple tɔa eye wòtsɔ nya gblɔ nɛ be be ye he yi tsi ƒe voa subɔsubɔ yi me yi lea nanewo lia yewo megawɔ nu gbogbo ɖewo lia eye dze mɔ subɔsubɔ koa yeɖe asi le nuawo ŋuti ta mega ma abe le wòle gblɔm na ɖeviwo kple tɔtɔ ma medzɔ dzi na yewo gogli eto Papa sia. be nenema yi wòɖe nyɔnua eye nyɔnua mebuna ame o. Vɔ ne menya wɔ fifi la be yeakpla wo evea. Ya. Atsɛkpakpa ma gbalẽ zi. Be vevietɔ nyɔnua ya yeagbe nya ne yeado ba ne nyuie. Ya. Ye ɖeka dzea be nyateƒea ale ati aƒo srɔ̃nyea. Atrɔ ƒo nye ŋutɔ. Aƒo nye ŋutɔ ƒu dzia enyo. Ne nenema wòanyea ekem mekpɔ be anyo wu be na aƒo te nuwo Ayi kɔƒe. nadzo yi kɔƒe. Woava ɖui le pont gɔme ɖaa le. Kege. Kege. Papa ma wo ɖoɖo ɖa ba. Aladzo. Mega gbɔgbɔgbɔ. Ƒe fa. Eya wo tɔgbi la yi mɛ ne. eke aɖe abe ale yi osɔfo sia mi gblɔe ne eke aɖe li. Eye wòle mía si le míaƒe ƒome me hafi míeva ɖe ɖe vovo. Va ɖo mía ŋutɔ míaƒe srɔ̃ƒe alo míaƒe ƒome anyi. Ne womeho ke ma oa. Gbeɖe. Egblẽna nu la. Mi ma vo. Ekpɔtɔ nɔ nu gblẽm eye wòana be dzidzedzekpɔkpɔ manɔ ƒomea me o. Zi ɖeka etoyɔvi ye le nya yawo tɔgbi sem tso etoa ƒe nu me be yeaƒo ye labe egblɔ nya yi nya menyo o. Vɔ menye be ɖe toyɔvia dze ŋgɔ o. Eɖe kpɔ ne srɔ̃a. Efia be nyɔnu ma ne ku me kpɔa nyɔnua ebuna ame. Ebɔbɔ ɖokui. Ke esiawo tɔgbi la mele be míaɖe mɔ be nane yiwo megakplɔ míaƒe Kristo gbenɔnɔ oa wòagatso míaƒe ƒome gã me ava nɔ dɔ wɔm le míaƒe ƒome míaƒe míaƒe ƒomea ƒomevia yi míeɖo anyia me o. Enye toɖoƒonya mía katã mía asrɔ̃ nu tso eme. Biabia mlɔ yi matsɔ de toa me eye nya nane yi hã le nu gblẽm eye ne menya wɔwɔ o la keke míava nya mía viwo zu adzoglasuwo wozu nu bubu yi míawo mímebu kpɔ o eye nye míaƒe dɔwɔɖuiwo míaƒe gadzimɔnuwo o osɔfo eva xɔ susu me na mí ale gbegbe. Mi megbe o lo míele ga dim be míaɖo tsɔme na mía viwo míele ga dim be míatso aƒea. Míele ga dim be míaɖo ƒomea anyi. Vɔ ɖee ne míakɔ ƒo tae nye ma. Eyi ta metsɔe ɖo ɖe mi. Leke miekpɔ be dzilawo awɔ ale be woƒe dɔwɔɖuiwo meganye mɔxenu na ƒomea ƒe dzidzedzekpɔkpɔ? Nyateƒe mawɔe vɔ ne tsitsia ne ƒo ta nɛ. Ekpɔa ne nya ma dziedzia lɔ na mia pasɔ ɖe me ŋutɔ. Ŋutɔ ŋutɔ ŋutɔ. Ne megblɔea ne pasɔ ɖe le mia ŋkɔ se ma ŋgba bi dzo vɔ ne trɔ dzime ye. Ŋta eye mi miadzro ŋɔŋlɔ kɔkɔe ma Eku mi le fie ŋutɔ. Eku mi ŋutɔ. Ne mele gblɔ via ne srɔ̃nye sia la be kpɔkpɔkpɔkpɔ kpɔ nu ye gblɔ vɛ le. Egɔme nye be mi dzo tsɔna edɔ. Míawo pastorwo gblɔ me le mi tsɔna hamea ƒe agba tsɔ wɔna míatɔ kakaka. Míatɔ míame ƒome mía viwo tɔa mi gblẽ nɛ ɖi. Ta míakɔ to yi dzi ne ame yiwo ne le mía kpɔ ŋdika nye le mía ŋkɔ sem be ɖa ɖe. Ne nyi ŋka me ʋliʋli le be yeakpɔ nu ɖe atsɔ va ƒomea ye. Vɔ me le ɖeviawo me hehe nana gbɔ kpɔm o. Mi fɔna adzo gatɔ kufa. Ɖeviawo me kpɔ fɔ o. Ava gbɔ zame ga nyi zame ga si ɖeke. Eɖewo da lɔ vɔ. Ɖewo da lɔ vɔ. Menya wo yi suku la gbɔ nyui ɖo. Ɖe wɔ ɖewo nyɔnua kpoe le aƒe me le wo kpɔ. Vɔ fifia ne nuvi ɖe be awɔ ɖe kpɔa awɔ ada awɔ ada kpɔa. Edzo. Míame ɖe ha ɖo ŋutɔ tsã mi mebiɔna ɖeviawo ta o. Menya ɖeke nuwo le yi dzi ɖo hehe nanawo le yi dzi o. Eye mia mi gblẽ dome. Mi gblẽ ɖeviawo dome ma. Elabena mi le ʋliʋli vɔa. Mi ɖo la kpɔ mia ŋutɔ mia ɖokui gbɔ. Ɖoa Timote ƒe agbalẽa gblɔ be ne ame ɖe ŋutɔ mekpɔ eƒe aƒe dzi o eye wòmla ɖeviwo nyuiwo vi ɖo to le esi o la, evɔ̃ɖi wu trɔ̃subɔla. Ŋutɔ. Timote gbãtɔ ta tɔ kpukpui ne yi ɖe atɔ̃lia. Le gamea ŋuti ni me dzi be míanɔ Egba xlẽ vɔ gake, Akpe. Akpe. Eya ta kɔ ŋɔŋlɔ kɔkɔea dzi mi le tu lea, mi ɖo akpɔ míame ƒomewo gbɔ, akpɔ mía viwo gbɔ. Vɔ ne mi le du dzi be míahe ga gbɔ, míaɖo mía viwo ɖe sukulu gã, míawɔ ɖeke nɔ mesu o. Ne mi memla wo le mɔ nyuitɔa dzi oa, mi le ga kɔŋgbe. Eye ʋliʋli mi le ama ɖo gɔme ɖo kpo. Míatu aƒe gãwo da ɖi vɔ ɖevi mawo la, ŋkeke ma sutɔ woase. Woava wu wo nɔnɔewo ŋutɔ tsã le ŋuti. Vɔ ne xɔ kpakpla nyui, xɔ hehe nyuia, ne megba wɔ nu gã ɖe ko ŋutɔ, woa ŋutɔ woava wɔe faa. Nu yi gɔme nyame sia ye ma. Vɔ ame yi ne do ŋkɔ na le vi me nyamea le fi ma, egba nyi ɖeviwo mekplɔ la hã. Akpe. Mateo ƒe agbalẽ ta tɔ kpukpui asiekelia kpatakpatakpata be woayra ame siwo léa avu la elabena woayɔ wo be Mawu viwo. Ceux qui procurent la paix. Yo, mi dza ayi ƒo nya ta. Nu yi grand frère nye gblɔ fia wo koe ma tutututu ta nya akpa yi me lé atsɔ kpe nya ŋuti koe nye be ƒome si kpɔ dzidzɔ ŋuti mi ƒo nu ɖo gbe. Papa, wotsa ko nu le aƒea me. Wotsa nye ŋutifafa ma me. Wo gbɔgbɔ megba na ɖeviwo ne kaka dzo le aƒea me. Esrɔ̃ ƒe dzi ne nɔ flifli be gagbɔ. Egbɔ vɔ. Yewo dɔn vɔ. Ame sia ame aɖo nu gɔme. Ao. Ame sia ame Kristotɔ ƒe aƒe me ɖe. Dzidzɔ la na ye. Wo nyɔnu makpɔ dzidzɔ tete adzi tsɔtsi ha o. Wo ŋutsu makpɔ dzidzɔ tete adzi tsɔtsi ha le aƒe me o. Mi ma ko nu ame ɖe tsa la se le kpa godo oa. Ke eɖe fu. Ne agbɔ ko va mlɔ anyi ko amiɔ ŋkume tsitsi be eti kɔ ne ya igbɔ tso dɔ me eti kɔ ne srɔ̃ be ado vivi ɖe ŋuti o vi ɖe ko gbogli. Gbe nu mawo tɔgbea, mi megatsɔ míaƒe ŋusẽ ake dɔ, atsɔ míaƒe ŋusẽ ake ga ko. Ke ne mi va ɖo aƒeme ko anyɔ mo da ɖi tsitsitsi nu makomako. Mina míako nu. Míamlɔ anyi ɖe faa, mía viwo no va nɔ anyi ɖe míaƒe atata. Mía srɔ̃ anɔ mía xa woali asi mía ŋuti. Koe ƒome ma dzidzɔ le nukokoe, nukokoe papa aɖuwo ne dze. Papa ma zu bibi. Bibi. Papa ne ko nu. Mama ne kaka wo se ko se ŋkɔ ɖa. Ko avɔ. Me sia me dzoe dzodoƒe ɖa. Be no ʋu ga, no ʋu garage ŋutɔa, gbã le wuli do le ʋua me ɖa. Ouvrez, yɔ, qui est là-bas? Mi ʋu ga, yɔ, mi ʋu garage a. Ke ŋgbe le va ɖo me kple avuwo ho, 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 ho. Eko aƒea me la, ɖo vɔvɔ̃ ale gbegbe. Mawu ne tsɔ ke. Ne Mawu ne ve mía nu abe Kristotɔ nene, míanye ŋutifafa amewo. Ne míva tsɔtsixɔ me tsã, míakpɔ dzidzɔ faa. Nye me gblɔ na ha, ne va tsɔtsixɔ srãgbe ŋuti ne kpɔ hame ɖekadze nyo mewo ɖuƒea, vɔvɔ̃ la loo. Megblɔ na wo be womegbadza yi ba tome ɖeka ɖu o. Magba afi ɖeke kpɔ dzidzɔ o. Ɖoko nye medzi be me ɖeke ne wɔe ne nɔ ali dam o. Ne menya gbe le ali. dam o ko wotsa le tso ɖum o kɔa. Wotɔ tsa le dzagbe dzodzo kpoti le ŋɖe kpekpe wɔ ya kɔa evɔ natsɔ do dzidzɔ ne luʋɔ o srɔ̃tɔ ɖe kpekpe ne tsɔ do dzidzɔ ne ƒe luʋɔ ta stress xɔ xexea me akpa vevesese xɔ xexea me dɔléle nuwo ta mina be míado dzidzɔ na mía ŋutɔ mía ɖokui loo akpe. Ɔlɔwo mede akpe na mi ɖe miaƒe numeɖeɖewo ta. Meka ɖe edzi be ah, eyi míelé akpa yi míate ŋu wɔ le ŋua. Ŋuti ko míewɔ ya. Eye míewɔ. Eye míeka ɖe edzi hã be kpakple mawunya ƒe kpekpeɖeŋua, ee, gɔmesese nyuitɔ agava na ame geɖe yiwo magblɔ be ee, Mawu aɖe mɔ alo eɖe mɔ be woate ŋu akpɔ wɔna ya le míaƒe didiƒe nukpɔmɔ RTGV ya dzi. Mawu neyra mi. Amen. Dɔ yi wɔm mielea elolo. Ee, Biblia, Biblia ele alea vɔ atsɔ Biblia anɔ eme dzrom kaka le kpukpuiawo ya ɖo yi ne mieva wòdzena abe ɖe mieɖo gbe du ɖe kpukpuiawo dzi ene. Ne ame aɖe yi dzrona Biblia me ya koa, ah. Mawu ƒe amenuveve. Mawu neyra mi. Akpe. Ke ewɔ nam be eh, ne míagava do go atanya bubu aganɔ etoa me. Eh, ŋutɔ. Tanya bubu aganɔ toa me. Míagali tatam míakpɔ nu yi míagatsɔ na míaƒe dzi ƒe nukpɔlawo. Ke afi kae mava dro agba ɖo? Ewɔ nam be Enyie la do gbe ɖa ƒo ta. Osɔfo Sebi Yo, akpe míada akpe Mawu gã akpe kakaka le nɔ kple mi le miti ʋeawo me eye nena mi nunya suetɔ ya ke su mi tsa mía sia mime kple wo dukɔ mime kple ame sia ame le afi sia afi akpe nɔ kakaka akpe nɔ ɖe nye hadɔwɔlawo ƒe agbe ta akpe nɔ ɖe mashina kple ame yiwo katã nye tatɔ na wɔna yawo katã ta Mawu míekafu mi do ɖe dzi eye azɔ nakplɔ mi míaɖo míaƒe nɔƒewo le ŋutifafa me le míaƒe Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋkekea ne dzedze na mí katã. Amen. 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 Ke míaga ado go egbalawo gbe kple Ya. Mawu ƒe amenuveve. Eh, míagblɔ ko be eh, ŋkekeawo ne dze dzi na mi. Amen. Bye bye. Amen. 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 Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.